maluk haree-na'in APB 23 Online News. Hamutuk fali ho ami ba ohin loron programa Bainaka Ko'alia, hanesan baibain kada kinta-feira. Ba edisaun ohin ami sei lori maluk haree-na'in sira hodi haree asuntu kona-ba situasaun atuál iha demarkasaun ba estakasaun fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu iha parte Naktuka, suku Bene-Ufe. Desde tinan 6 ne'ebá, autoridade no mós governu sentrál servisu hamutuk ona ho Komisaun Preparasaun ba Demarkasaun Fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, i rai hela pedasuk hanesan fronteira Naktuka maka seidauk rezolve to'o ohin loron. Nune'e situasaun iha Naktuka ne'ebé seidauk rezolve sei sai nafatin preokupasaun ba nasaun rua, tanba iha persepsaun ne'ebé la hanesan kona-ba liñas fronteiras. Hanesan ita hatene katak mota Noel-Besi maka tradisionalmente sai sasukat hodi distinta entre Naktuka ho Indonézia. Maski nune'e, interpretasaun ba liñas Noel-Besi ninia mota la hanesan entre Timor-Leste no Indonézia. Maluk sira, hamutuk ona ho ami iha estúdiu APB 23 Online News, bainaka espesiál ida ne'ebé ami sei bá dada lia hamutuk, ne'e maka distinta deputada Sancia Bano, hodi nune'e bele hamaluk ita no bá hato'o mai ita informasaun sira mais kle'an kona-ba rezultadu ne'ebé halo fiskalizasaun direta ba terrenu iha suku Bene-Ufe. Loraik di'ak, señora distinta deputada, loraik di'ak. Obrigada pela prezensa iha estúdiu APB 23. Ida-ne'e mós ami-nia entrevista primeiru ho ita iha desde estúdiu ne'e harii, i ami agradese tanba ho ita-nia oportunidade ba loraik ne'e. Ami atu hato'o ba maluk sira katak ami simu ona notísia sira, informasaun sira katak ho prezensa ohin loron distinta deputada rasik halo ona fiskalizasaun direta ba terrenu, liuliu ba ohin loron suku Bene-Ufe. Karik bele direta informa took ami no mós maluk haree-na'in sira saida maka akontese ohin loron ho objetivu husi vizita ida. Loron di'ak ba maluk sira. Para asiste iha loron ohin. Agradese tebes ba konvite ne'ebé maka APB News fó. I ha'u hanesan reprezentante no ne'ebé maka mai hasoru diretamente ho komunidade, hanesan mós servisu ki'ik ida mai ha'u, mezmu iha ne'e ha'u rasik iha semana kotuk. Segunda halo intervensaun kona-ba liuliu ba estaka sira-ne'e maka tau, tanba ita nian Timor-Leste, entre Indonézia Timor-Leste, ne'ebé maka kuaze kilo 2 ne'ebé mós hanesan, ne'ebé maka hanesan 200 hectares ne'ebé maka afeta ba komunidade suku Bene-Ufe, suku Bene-Ufe. Ne'e ne'ebé programa liuliu Naktuka nian. Kuaze plantasaun lubuk ida ne'ebé to'os mai ne'ebé maka iha implementasaun sira ne'ebé maka afeta ba. Ho nune'e ha'u rasik iha halo intervensaun semana kotuk, ha'u mós husu atu governu sentrál bele haree fali servisu ne'ebé maka ekipa servisu fronteira terrestre halo ona hamutuk ho nasionál. Entaun sira mós halo ona survei ka servisu lubuk ida ne'ebé maka iha. ne'ebé maka la envolve mós komunidade sira iha suku refere, suku Belelufe. Ida-ne'e deskobre husi, ida-ne'e deskobre nia diskriminasaun. Hanesan ha'u-nia intervensaun iha segunda ne'e mós ha'u mós husu governu atu bele fó esplikasaun ba komunidade suku Belelufe molok akordu ne'e sira asina entre parte be Timor-Leste no Indonézia. I iha biban ida-ne'e mós ha'u hakarak fó-hatene mós katak mezmu ida-ne'e hanesan servisu no ha'u mós halo rekomendasaun mós ba Komisaun D atu bele halo fiskalizasaun kle'an liután molok akordu ne'e halo. Entaun, ha'u hanesan reprezentante povu ha'u husi oan, ha'u mós sente hakarak ha'u mós bele lori sira-nia to'o iha ne'ebá, molok akordu ne'e halo. Di'ak, Jacinta, ohin mós ita halo vizita direta ba iha suku Benopi, no karik bele fó took informasaun katak ohin dadeer to'o iha media, ita konsege hasoru de'it komunidade sira i rona diretu sira-nia preokupasaun. Saida maka autoridade lokál sira konfesa ba ita ka reklama ba ita husi vizita? Sin, ha'u-nia vizita ohin dadeer atu loraik ida-ne'e ha'u konsege hasoru ho xefe de suku, lia-na'in sira iha ne'ebá, inklui katekista, atu hasoru mós ho ema balu ne'ebé maka momentu ne'ebá konsege tuir duni ekipa servisu nasionál, maibé la konsege tanba servisu seluk, tanba ba ho haree servisu to'os no mós sira halo, entaun ha'u konsege hasoru xefe de suku. Ha'u halo sira-nia reajen. Ba xefe de suku rasik nia preokupa tebes. I nia hakfodak bainhira ha'u hatete katak ida-ne'e liga ho destakan ne'ebé maka estabelese mai ita-nian, husi Indonézia mai ita-nian. Entaun ida-ne'e ita sei lakon kilómetru 2. Kuandu ida-ne'e estabelese duni tanba sira-nia komprensaun ne'e, sira husi ekipa nasionál ho ekipa TBC nasionál ho ekipa Indonézia nian, sira hanoin katak mai atu halo de'it titik koordinat ka GPS nian para GPS ne'ebé halo. Entaun sira ladún entende ho di'ak, no komprende di'ak kona-ba ekipa ne'ebé mak mai. Tanba tuir informasaun ne'ebé mak ha'u iha mós katak la iha mós koordenasaun ho responsabilidade autoridade Oekusi nian. Entaun ida-ne'e difikulta tebes ba xefe de suku, inklui komunidade rasik atu hatene, atu buka hatene. Tanba wainhira ha'u-nia informasaun to'o iha sira, no husu sira, sira konsege hatán ba ha'u katak ida-ne'e parese ke atu halo ita-nia, atu halo fila fali be monitorizasaun fronteira de'it karik. Se la sala, mas wainhira ha'u fó informasaun direta kona-ba estaka ne'ebé maka atu estabelese. Entaun sira mós preokupa tanba ami sei lakon ami-nia natar, ami sei lakon. Ida-ne'e hanesan ami-nia be, sai hanesan ami-nia nesesidade báziku, liuliu ami-nia natar, ami-nia plantasaun sira ne'ebé mak iha, ami-nia hare lubuk ida ne'ebé maka mai husi Naktuka liuliu Tepa-Naek, mai Tepa-Ana ne'ebé maka koñesidu tebetebes. Entaun sira mós preokupa tebes, inklui xefe aldeia ne'ebé ke hirus tebes iha momentu ha'u hasoru iha ohin tanba ekipa husi nasionál ne'e, se ha'u la sala ohin katak husi ne'e, ne'ebé mak sira mai, Ministériu Estranjeiru, sira mai halo hamutuk ho Responsabilidade Sosiál nian. Sira bandu tebes atu ko'alia. No sira hatete katak bainhira to'o iha ne'ebá labele ko'alia. Ha'u la hatene, ida-ne'e sai pergunta boot, no razaun saida ke tenke bandu ema komunidade ne'ebé mak hela betik iha ne'ebá, no sira-nia rai-rahun. Entaun, ida-ne'e sai pergunta, no sai pergunta no nonu governu presiza atu esplika kle'an, molok akordu ne'e termina. Sin, iha ha'u rona ita ona katak sei hanesan estakasaun foun ne'e, iha risku, entaun atu foti áreas produtivas lubuk, lubuk, eh? Ne'e liuliu iha áreas Transoriente Tepa Naek, ou Tepa Aman ne'e, mais ou menus ne'e área hektares, hamutuk hektares hira maka sei lakon bainhira ita kuandu ita tuir estakasaun foun ida agora? Tuir estrada ne'ebé mak ha'u haree no ha'u hatene, ida-ne'e ita sei lakon kilo 2. Kilo 2. Kilo 2, ne'ebé maka sai hanesan 200 hectares. Ita-nian ba sira. Entaun, uluk ita-nian, mas uluk ita-nian. Sin. Ita lakon. Uluk ita-nian ne'ebé mak sira mai halo estrada foun ne'e, foti mai Indonézia. Indonézia sira fali. Entaun ita mak lakon, rai ne'e sai fali ba. Ida-ne'e mak suku sira rasik, to'o agora sira hatene. Sira hatene. Komunidade sira iha ne'ebá sira hatene. Ida-ne'e sai segredu, tanba ha'u preokupa tebes tanba ohin xefe suku rasik hatete katak, mana, ida-ne'e ami presiza atu hatene kle'an. Tanba saida estaka ne'e bele muda to'o ita-nian. Entaun tanba ne'e komunidade sira-nia natar ona. Komunidade sira-nia natar no komunidade sira sei lakon natar lubuk ida. Plantasaun. No sira ida-ne'e hanesan hahán ne'ebé mak sira hanesan haree ne'ebé mak sira hetan husi ninia hasil ne'e sira bá fa'an hodi sustenta família, inklui selu oan kedas kuat. Entaun, preokupasaun ne'ebé maka xefe suku husu mós ba ha'u, katak kontinuasaun husi ida-ne'e, karik bele apoiu mós konfirmasaun husi governu sentrál atu bele esplika. No, se ita haree mak hanesan área produtivus maka foti tama fali, ida-ne'e hanesan mós lakon ba direitu soberania ba rai-rohan, maksud ba rai-rohan ka liñas estakasaun fronteira, maibé mós komunidade nia iha área fatin rua ne'e sei sente katak buat ne'ebé mak tradisionalmente ona la'o entre fiar katak mota de'it mak hafahe sira, maibé agora liñas ne'e aumenta, lubun boot ba fali Indonézia no halo parte populasaun Tepa Naek iha Oekusi Citrana mak lakon direitu. Maibé hanesan ita ninia observasaun diretu hanesan ohin. Aleinde preokupasaun kona-ba natar, no mós hektares 200 ne'ebé maka sei lakon no mós liñas kilómetru 2 resin. I preokupasaun hanesan ne'e envolve iha konsultasaun ka ou servisu Komisaun Demarkasaun ba Fronteira ne'e. Sá mak sei sai hanesan rekomendasaun distinta ninian ba, liuliu ba governu, ba nonu governu, atu bele haree katak preokupasaun komunidade sira ninian ba direitu ba rai ne'ebé mak sei seidauk rezolve loloos ne'e bele hetan satisfasaun. Sin, ha'u-nia rekomendasaun, molok ha'u tau intervensaun, semana ku. Sin, hanesan mós ha'u rona diretamente, sin, dari sira iha Citrana. Tanba preokupasaun ne'e, natar iha Naktuka ne'e, la'ós de'it Citrana nian. Ka la'ós de'it Bitila nian, mas komunidade ne'ebé mak mai husi Baunana, mai husi Lamaat, ida-ne'e ne'e, kuaze komunidade suku ne'e tomak. Ne'e, sira tomak. Ida-ne'e tomak. Entaun ha'u husu atu governu sentrál, liuliu nonu governu, no mós husi antes ne'e husi Komisaun D atu halo fiskalizasaun molok akordu ne'e sira estabelese. Tanba razaun ida mós presiza Loloos ne'e ekipa husi nasionál liuliu fronteira terrestre ne'e, sira tenke halo konsultasaun lai molok sira halo atu halo kolaborasaun entre Indonézia Timor-Leste. Mais ou menus, pelumenus, komunidade ka sira reprezentante suku ne'e hatene. Tanba ne'e sira-nian, ne'e sira-nian. No ha'u rasik husu iha biban ne'ebá antes ha'u taka intervensaun ha'u husu atu Komisaun Rehan Diskriminasaun no governu tenke esplika antes akordu estabelese ho komunidade sira, inklui akordu ne'ebé maka mai entre Timor-Leste ho Indonézia. Indonézia, iha parte ne'e. Di'ak, maluk sira, ita foin rona daudaun esplikasaun katak rekomendasaun ne'ebé forte liu iha parte ne'ebé iha rekomendasaun rua. Rekomendasaun primeiru maka sei husu rasik ba Komisaun D iha Parlamentu Nasionál atu bele halo fiskalizasaun kle'an liután ba asuntu ida-ne'e molok halo akordu entre Timor-Leste ho Indonézia. Nune'e mós rekomendasaun tuir esplikasaun Sinta ninian sei husu ba nonu governu, liuliu ba komisaun ne'ebé toma konta atu rezolve demarkasaun fronteira terrestre entre Indonézia ho Timor-Leste, atu haree didi'ak liután preokupasaun sira ne'ebé maka hato'o husi komunidade. I mós atu aproveita bele esplika kle'an ba preokupasaun sira-ne'e, hodi nune'e bele koordenasaun di'ak mós ho Servisu Diresaun Terras i Propriedade iha Oekusi. Maske nune'e, ita sei kontinua atu dada lia ho distinta deputada kona-ba planu tuirmai tanba iha segmentu sira ne'ebé seidauk rezolvidu, loloos área ne'e la iha parte mak halo atividades ba. Maibé ita hatene tanba moto ke fahe parte rua ne'e mak sai hanesan mata pencarian ne'e sai hanesan sumber ka rekursus di'ak ba natar sira ne'ebé fó servisu ba ita-nia populasaun. Entaun, se ita movimentu, sempre ita mós atividades agrikultura sira iha ne'ebá. Tuir distinta ninia observasaun katak komunidade iha parte ne'ebá sente sira livre atu kontinua halo lai atividade sira-ne'e durante situasaun agora ida seidauk rezolvidu ne'e ka, ou para hanesan sira atu bá natar agora mós tenke iha seguransa ka, ou ezemplu agora tempu udan ona mota mós hahú tun, dala ruma sira buka animál, dala ruma sira bá hahú duni ona atu tama bee bá natar. Será que ho situasaun ida agora inserteza iha prosesu estakasaun ne'e, tuir distinta nia observasaun ho preokupasaun husi komunidade ba mai hanesan diária loroloron iha ne'ebá, oinsá? Ohin mós kestaun ne'e mós ohin husi xefe de suku rasik hato'o, mós nia sei hamutuk ho komunidade sira, liuliu iha área Naktuka atu haree fila fali sira-nia lutu, ne'ebé mós haree loos atu kontinua, mezmu komunidade sira seidauk hatene kona-ba asuntu refere. Entaun, ha'u rasik halo mós kontaktu hanesan komunikasaun direta ho xefe de suku, wainhira iha semana ne'e laran sira sei haree fila fali ida-ne'e. Sin. Ba sira-nia atividade loroloron la'o hela, tanba sira iha nia to'os ne'ebé maka kuda batar, no mós plantasaun sira seluk ne'ebé maka sira iha, sira rasik iha. Entaun, kestaun ida-ne'e mós, xefe suku sei hamutuk ho komunidade sira. Atu espera ida-ne'e la fó risku ba sira-nia seguransa, tanba keta halo husi parte Indonézia nian kan, sira iha sorin ne'e sempre ekiparadu ho satuan tugas sebenarnya. Sin, sin. Ida-ne'e mak kompletu. Sin. Ida-ne'e mak ohin husi parte de xefe de suku rasik ko'alia ida-ne'e. Katak nia sei hamutuk fila fali ho komunidade sira atu haree, sin, no mós hamutuk ho lia-na'in, tobe sira, atu bele haree ba asuntu refere hamutuk. Sin. No nia sei hadi'a sira fali, atu fó esplikasaun hanesan ohin ha'u hato'o ba sira. Kestaun ne'ebé maka iha. Entaun, ha'u mós hatete katak iha tempu badak, parese ke iha ekipa seluk bele mai hodi haree fila fali, hanesan ho rekomendasaun ba Komisaun D atu fiskaliza, molok husi Parlamentu Nasionál. Husi Parlamentu Nasionál, molok iha ekipa. Hodi nune'e bele halo transformasaun ida ke mais profunda. Sin, klaru, sin. Di'ak. Iha preokupasaun sira ne'ebé maka ohin señora, ita-nia señora distinta rona rasik ona husi komunidade suku Bene-Ufe, no mós liuliu husi aldeia Sitrana nian, ne'ebé klaru katak oras hanesan ne'e natar hahú atu servisu, i mós ho informasaun ne'ebé la klaru, sira rasik la hatene katak, oh, por fim, situasaun iha estaka sa'e ne'e, ne'ebá la'ós sira-nia rai ona. Entaun, ita konkorda katak xefe suku mós husu atu komunidade bele simu fila fali tan esplikasaun. Esplikasaun kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e husi parte sira ne'ebé kompetente. Sá rekomendasaun maka señora distinta deputada hakarak atu husi parte ami média no mós bele kontinua fó isu sira hanesan ne'e tanba hanesan ami rekoñese katak iha fulan hirak liubá isu ida-ne'e foin sa'e, hafoin kat vizita Primeiru-Ministru ba iha Jakarta, Indonézia, i halo enkontru ho Ministru Estranjeirus Indonézia ninian ne'ebé ke ko'alia duni komitmentu atu kontinua rezolve lalais segmentu sira ne'ebé sei disputa hela liuliu inklui Naktuka. I karik iha señora distinta ninia hanoin, sá mak sei akontese, se karik hanesan no fim, negosiasaun la respeita ka ou la preokupasaun ita komunidade Oekusi ninian iha Sitrana ba asuntu ida-ne'e. Ha'u hanesan reprezentante povu iha uma fukun kontinua iha esperansa katak atu husu para akordu ne'e labele hamosu konflitu entre komunidade sira iha Sitrana no mós husi parte Indonézia nian rasik. Tanba kestaun ita presiza foti atu haree didi'ak ka haklean didi'ak estaka sira ne'ebé tau. Tanba Naktuka labele sai hanesan Fatusinain. Foti ida-ne'e totalmente. Totalmente ne'e, ita labele akontese. La akontese Fatusinain, Fatusinain. Labele akontese. Labele lakon ho 200 hectares ne'ebé mak povu nia naran, povu nia plantasaun sira. Iha hudi, iha buat ne'ebé maka bele ho osan, fasil ho osan ka ita bele fa'an ka ne'ebá ba komunidade sira iha ne'ebá, povu sira iha ne'ebá. Espera ida-ne'e sai lisaun di'ak ida liuliu ba governu sentrál, tenke tenta didi'ak. Tanba ha'u rasik husu ba nonu governu atu haree fila fali molok akordu ne'e estabelese entre Indonézia ho Timor-Leste. Entaun, distinta deputada ninia esplikasaun, no mós karik rekomendasaun sira ke mak ita rona ona, sai hanesan hakotu ita-nia dada lia ba programa Bainaka Ko'alia loraik manek ida-ne'e. Husi fatin ida-ne'e, ami mós hakarak hato'o nafatin ba komunidade sira iha suku Bene-Ufe atu la lakon esperansa, i hanesan ohin mensiona husi distinta deputada katak hanesan reprezentante uma fukun parlamentár, nia rasik iha esperansa atu situasaun iha Sitrana no mós diverjénsia iha implementasaun ba liña fronteira labele sai konflitu. I loos duni katak ita lakon ona Fatusinain, ita labele lakon tan áreas produtivu sira iha Tepa-Nai. Tan husi estúdiu, ami hakarak hato'o dala ida tan agradesimentu ba ita hotu-hotu maluk haree-na'in sira-nia partisipasaun. Liuliu mós ba distinta deputada ninia prezensa. Ami komprende katak ohin halo servisu lubuk ida ona ba to'o iha área fronteiras ne'ebá, i nune'e dala ida tan ami hakarak hato'o ba partisipasaun ohin kalan nian. I husi estúdiu ha'u Sebastiana Pereira, haksolok an husi ita-boot sira-ninia futar oin. I ami sei hamala fali ita-boot sira ba programa Bainaka Ko'alia kada segunda-feira no kinta-feira iha oras hanesan. I dala ida tan, obrigada i até tempu seluk.